Kut hnih chanrelnak pakhat a hme paruk in. Cun Solomon cu Bawipa hmai i a ummi dar biakṭheng tonnak thlam i a ummi ah cun a hung kal i a cungah A cungah khanghthawinak 1000 a pekchanh. Cu zan ah cun Pathian cu Solomon sinah aa lang i amah cu a thawh i, Zeidah kan pek lai, ka hal tuah, tiah a ti. Cun Solomon nih Pathian sinah cun, Ka pa David cungah a fekmi, a fek i a nganmi dawtnak cu na langhter i amah hmun ah keimah cu siangpahrang ah na ka ser cang. Maw Bawipa Pathian, ka pa David sin i Ka pa David sin bia na rak kammi cu atu ah tlinter law, zeitintiah keimah cu vawlei dip zat in a tammi miphun hna cungah hin siangpahrang ah na ka ser cang. Cucaah hi miphun hmai i chuahnak le luhnak caah hin fimnak le hngalhnak ka pe tuah, zeicahtiah hi na mi a ngan hringhranmi hi aho nih dah a uk khawh hna lai, tiah a ti. Pathian nih Solomon cu a leh i, Hihi na lung chungah na lung chung i nangmah nih chawva siseh, rumnak siseh, upatnak siseh, nangmah an huatu hna thah awk kha siseh, nun saunak hmanh kha siseh na ka hal lo i an cung i siangpahrang ah keimah nih kan chiahmi ka mi hna uknak ding caah khan nangmah caah fimnak le hngalhnak na ka hal caah fimnak le hngalhnak cu kan pek. Nangmah hlan i a rak ummi siangpahrang hna nih an rak ngei bal lo i nangmah hnu i a um laimi zong nih an ngei bal lai lomi rumnak le chawva le upatnak zong kan pek fawn lai, tiah a ti. Cucaah Gibeon i a ummi khua hrungbo tonnak thlam hmaiah cun Solomon cu Jerusalem ah hmai cun Solomon cu Jerusalem ah.